Ун чух хушнӑ. Ӑна пӗлетӗр те пуль эсир, ӑна каламан та пуль, ҫырмасть те пуль. Вӑл вӑрттӑн япала пулнӑ пуль. Анне нацийӗпе ача нацийӗ пулмалла. Ӑна мӗншӗн турӗҫ? Курск, Курск облаҫӗнче, Белгород облаҫӗнче, Псков облаҫӗнче, унтан Воронеж облаҫӗнче нимӗҫсем туса хӑварнӑ ачасем пулнӑ ялта нумай. Нимӗҫсемпе вырӑссемпе ҫапӑҫаҫҫӗ те ялан тенӗ пекех нимӗҫсем ҫӗнтереҫҫӗ. Вӗсем йышларах пулнӑ. Вырӑссем фронтра, ача тутаракан ҫук. Вара мӗнпе терӗҫ? Амӑшпе. Вара нимӗҫсем пӗтӗрчӗ унта. А капла нимӗҫсем пурте. А капла нимӗҫсем, нимӗҫ ачисем. Вара ҫавна шутлап та ман арӑм калать. Ирӗксӗрлесе вырӑс ҫырас тесен хӗре, ман арӑм калать, ман упӑшкаран вырӑс пулас ҫук. Ман упӑшкаран вырӑс ҫуралас ҫук. Эп ҫав мӗскӗнленсе кайнӑ чӑвашсен пирки каласа парасшӑн ӗнтӗ. Яковлев каланӑ вӗт, чи лайӑх чӑваш хӗрӗсене вырӑссем илеҫҫӗ. Вырӑссене юрахсӑр майрисене чӑвашсем илеҫҫӗ тет. А ман ун пек пулман. Ман Василий Дмитриевич калатчӗ, эс института чылай хӗре ҫавӑртӑм тесе. Василий Дмитриевич. Унтан вот чӑвашлӑх пирки кала, вот ҫиччӗмӗш класчен хими те чӑвашла вӗренетпӗр. Вара мӗнпе килнӗ ачасем еврей, эстон, украин, Пӗр Левальянович Венгри коммунист хӗрӗ. Вӑл кӑна чӑвашла начарччӗ пит. Ыттисем саккӑрмӗш класа суранланса килнӗ Александр Миронович пире вӗрентет хими, вырӑсла вӗренет. Саккӑрмӗш класа эпир хатӗр мар. Вара чи хытӑ кӑшкӑраканнисем еврейсемччӗ. Чӑвашла! Чӑвашла! Эпир ҫав тери вӑйланса кайнӑ пулнӑ. Эпир халь Вот Шупашкарта чара-чара та эс мӗнле халӑх теп. Чӑваш, чуваш тет. Ну, чӑвашла пӗлмест. Чӑваш пулма хӑрамасть хӑй. Чӑвашла калай, чӑваш тумпе ҫӳрет, ҫепӗҫнӗ кунта. Хамӑр ялти пек пулнӑ Шупашкарта. Вара ҫапла пулчӗ ӗнтӗ. Саккӑрмӗш класа чӑваш литератури икӗ сехет, тӑххӑрмӗш класа икӗ сехет, Вуннӑмӗш класра виҫӗ сехет. Сочинение обязательно выходной чӑваш чӗлхипе. Отлично ҫырни. Эпӗ кӗмӗл медаль иле пуль Вара ман вырӑсла ҫырнине тӑватта кӑна лартрӗҫ. Ун чух вырӑсла ҫыраҫ хулара блатнойсем пулнӑ, блатнойсем. Ҫирӗмшер страница, ман сакӑр страница. 20 страница ҫырас ҫук эп. Экзаменте темле тӑрӑшсан та эп ӗнтӗ... Тӑххӑрмӗш класс ачи. Вуннӑмӗш. Вуннӑмӗш, Ҫамрӑк. Вара этемсем ҫав халь хальхи тапхӑр пирки каласан, эп ун чух каларӑм чӑваша мӗнле упраса хӑварма пулать. Эпир шутлатпӑр ӗнтӗ вот калаҫатпӑр, тем тӗрлӗ те калаҫатпӑр эпир. Мӗн тетпӗр ӗнтӗ. Вот чӑвашлӑх пирки калаҫатпӑр. Темле шухӑш та пур пирӗн. Анчах та чунпа эпир сӳнсе пыратпӑр та престиж чӗлхи престижне чакарса пыратпӑр. Эпир чӑваш чӗлхи илемлине ютсем ытларах. Вот эсир пӗлетӗр пуль, ҫырнӑ та пуль эпнӗ. Хирохито арӑмӗ, император Япони арӑмӗ, чӑвашла пӗлнӗ. Илтмен кӑна эп. Унтан эпӗ чӑваш урокӗсем ирттереттӗм, тӑххӑрмӗш чӗлхе Хорст Штегманӑн. Вӑл мана чӑвашласем чӑвашла ҫырусем ҫыратчӗ кунта. Чӑвашла калаҫкалаттӑм, эрнере иккӗ кӑна ирттернӗ ӑна урокне. Вӑл тӗлӗнмелле илемлӗ тетчӗ. Чурский понимаю тет, вӑл венгрла пӗлет. Самый аристократический язык тесе. Ӑна Шмарин та каланӑ та, Василий Дмитриев та каланӑ, Хорст та калать. Ҫав ҫырусем ҫухалчӗҫ пулмалла Ялавра. Ялавра тухнӑччӗ ун. Вара ҫыратчӗ таса хӗр пек, утмӑл каҫнӑччӗ вӑл, хӗр алли. Ҫыратчӗ те вара тӗлӗнсе кайрӑм, ку хӗр пӗлет, каланӑ вӑл выртатпӑр та юнашар вӑл. Чӑваш чӗлхи ҫинчен калаҫса выртам. Вара тӗлӗнмелле пӗр йӑнӑш ҫырнӑ пӗр ҫырӑвӗнче. Ман хӗрарӑм та сире салам ярать. Фраузен. Хӗрарӑм та, арӑм та. Хӗрарӑм тени. Ҫав кӑна ҫав тери таса. Ҫав пек чӑвашла пӗлекенсем нумай курнӑ ӗнтӗ. Нумай. Ну, Хусанкай ҫырнипе пӗр Бухарестра пӗр хӗрарӑм такӑнчӗ тет те «Анне!» тесе кӑшкӑрса тенет. А вӑл чӑваш хӗрарӑм ӗнтӗ, качча кайнӑ Бухареста. Халь вот халӗ мӗн шутлап, чӑваш хӗрарӑмне ҫӗклерӗмӗр эпир. Чӑваш арҫынни ҫӗклемелле. Мӗншӗн тесен Андриян кайрӗ. Андриян тӗлӗнмелле ҫынччӗ. Тӗлӗнмелле ҫынччӗ. 70 ҫула ӑна ҫырӑнта пӗлеп, 70 ҫулта доклад турӗ. Чӑвашла. Пӗр вырӑс сӑмахӗ кӑлармастӑп терӗ. Эс майру вӗрентеймерӗн тӗк терӗ. Куҫарса лар терӗ. Вӑл леш Клинский сӑра завочӗн тӗп инженерӗ, пысӑк главный инженерӗ Аримарева пӑшӑлтатса ларчӗ итлесе. Вара Андриян Мӗскӗн вӗҫӗнче «И!» тесе ячӗ те хӗрелсе кайрӗ. Пӗр сӑмах та кӑлармасть тенӗскер. Йывӑр ӗнтӗ пире. Пулать. Ну, халь эп шутлап, вот халь ун чухнехи чӑвашла вӗренни шутлап. Эпир пӗтӗм ҫулӗпе чӑвашла калаҫса ҫӳренӗ. Вот халӗ вӑй ҫитереймерӗм. Эпӗ чи лайӑх ман вӗрентӳҫӗсем пуль теп салтакран таврӑннӑ ачасем. Эп ҫав тери тӑрӑшса вӗреннӗ. Ман пӗр юратнӑ аспирантка докторант калать, Ман пӳлӗмрисем ҫӗрӗ-кунӗ зубрили перед экзаменами тет. А эп тет ҫӗрӗпе каччӑсемпе ҫӳреттӗм те тет. Класса темесӗн те хӑй. Ҫӳреттӗм те тет. Вара тет, пилӗк параттӑм тет. А вӗсем виҫҫӗ паратчӗҫ тет. Тӗлӗнетчӗҫ те, ӑна пӗлместӗм мӗнле пулнине те. Ну, халь илемсӗр ларать пуль-ха эпӗ. Хитрелле пилӗк. Вара ачамсем, вот халь шутлап, пире питӗ кирлӗ Вырӑссен ырӑ тӗслӗхӗ Ашмарин пек ҫынсем кирлӗ. Вот Штанько пур, Борис Валентинович, поэт. Ӳснӗ кунта вӑл чӑваша эвакуаципе килсе. Ашшӗ-амӑшпе ҫакӑнта ӳснӗ, халь 61-те вӑл. Вӑл эп калап украинец теп Штанько. Эп тет украинец юнпа тет, а чунпа эп чӑваш. Ҫавӑн пек кӑмӑллӑ ҫынсем кирлӗ пире. Чӑваша хисеплекенсем тупӑнаҫҫӗ вӗсем. Вӗсене шырама та кирлӗ мар, пур. Ҫав тери лайӑх вырӑссем пур. Ку чӑваша Зоя Ананьевнан племянницине илнӗ Шмелев генерал. Вӑл чӑвашӑн чунне пама хатӗр. Ҫав тери лайӑх ҫынсем пур пирӗн. Унтан мӗн Гаврилов. Николай пире тӗслӗхсем кирлӗ. Николай Федорович ҫапла калать, герой России мӗншӗн илнине каламасть вӑл, калама юрамасть пуль. Эп те пӗлместӗп, манпа шанӑнса лайӑх калаҫать вӑл. Эпӗ сирӗн ӑс-тӑн ывӑлӗ тесе те пӑхрӗҫ. Славный 45 ҫулӗ 45 ҫулӗн Христофоров Слав. концерт хыҫҫӑн каларӗ. Чӑн чӑваш чунӗ вӗт. Вот эсир калатӑр, мӗне Раҫҫей хӑйӗн чӑвашӗсемпе мухтанма тивӗҫ тетӗр вот эсир ҫав. Эпӗ вӑл кӑна мар. Эпӗ кӗнеке ҫырасшӑнччӗ, тӑхӑр кӗнеке ҫырасшӑнччӗ. Вара халь савӑнатӑп ҫав пӗр кӗнеки тухрӗ. Мала хутӑм ҫырнӑ Пытӑ кӗнеки вӑл унта пӗр виҫӗ сыпӑкӗ начарри пур-ха ӗнтӗ. Вот эстетический вӑйсӑр. Ҫав калап этнопедагогический философи пирки. Вӑйсӑр, ну, кӗнеки вӑйлӑ. Тата тӑхӑр кӗнеки. Ман тӗп кӗнеки пулмаллаччӗ. Россия должна гордиться своими чувашами. Халь калаҫҫӗ кам 18-мӗш ӗмӗртен пуҫласа паян кунччен чӑвашсем вырӑссе пулӑшса пурӑнни ҫинчен документсем пуҫтарса Бурмистров кӗнеке кӑларса хӑварнӑ тет. Ун ачи ҫук племянницинче тет вӑл. Кӗнеке тухнӑ тет. Бурмистров Мускаври? Бурмистров кунта вилни. Вилнӗ вӑл. Камӑн тусӗ Дмитрий Егорович. Вара чӑнах та ӗнтӗ вот пӑхап та тӗслӗх, тӗслӗх. Чи лайӑх чӑвашсем вӗсем. Пурте пурӑнман халӑхран. Чунлӑ ҫуккӑраххисем, ҫын пулса ҫитейменнисем вӑйлӑ халӑх ҫумне ҫыпҫса вӗсен ятне илесшӗн. Ҫавӑнпа кӑна пурӑнаҫҫӗ. Ахаль мӗне кирлӗ пӗтӗм вырӑс мӗн тӗлӗнсе тӑрать. Мана ҫав пӗр юратнӑ хӗр Таня ятли каланӑ хыҫҫӑн чӑваш арҫынни арҫын пулать-и тенӗ хыҫҫӑн Америксем ҫырчӗҫ вертолетпа Кӑнтӑр полюса ҫитсен самый лучший, самый мужественный, самый красивый, самый умный мужчина в мире чуваш. Его фамилия Гаврилов тесе ҫырчӗҫ. Эпир вӑйлӑ Андриана каласа илеп, на ҫӗр хутта каланӑ сире. Вӑл каять Сан-Пауло, Бразилире, Поповичпа. Леш мухтанчӑк мэр Сан-Пауло мэрӗ калать, на каком языке предпочитают космонавты беседовать? На португальском, испанском, английском. А пирӗн калать, эпир тӑван чӗлхепе калаҫасшӑн. Чӑвашла, вырӑсла, украинла. Туда хушса кур, тутарла, тутарла пӗлместӗн. Лешӗн виҫ чӗлхе, ку тӑват чӗлхе Ҫавӑн пек тӗслӗхсем кирлӗ пире, ҫавӑн пек ҫынсем кирлӗ. Пирӗн унта йӑла, йӑлана эп каласшӑн, йӑла вот халь хӑнана пыратӑн, халь пит лайӑх пӑхаҫ хӑнара сӗтел, ресторан сӗтелӗ пек. Пӗччен кайсассӑн та туй сӗтелӗ пек паха тӑваҫ. А пирӗн йӑлаллать, йӑла. Пирӗн шӑртан пӑсать чи хисеплӗ ватӑ. Пултарать уйрӑм, Хупарча ун мӗн, минтер. Арҫынсем лараҫ сӗтелӗн кӗске енче, хӗрарӑмсем вӑрӑм енӗнче. Пӗр-пӗрин урлӑ каҫмасть. Хӗрарӑм ҫав тери хисепре. Ӳсӗр ҫын ҫук, арҫыннисем хӗрелнӗ питлӗ арӑмӗсене мухтаса калаҫаҫҫӗ. Ман Санюк тете пурччӗ. Аттен племянникӗ ӗнтӗ. Аттепе пӗртӑван Сергей Николаев вӑрҫӑра вилчӗҫ, вилсе пӗтӗрӗҫ. Тӗлӗнмелле ҫынсем вилсе пӗтӗрӗҫ. Ах, тур вӑрҫӑ хӑрушӑ пулчӗ теп каллех чӑвашлӑха ҫав та пӗтме пулӑшрӗ. Питӗ. Вӗт ачамсем леш пурте вилсе пӗтнӗ Подольский пехотный училищӗре. Унта ҫуррине чӑваш пулнӑ. Пӗр чӗрӗ чӑваш юлман. Ман кам та Леонид тете те наступлени Мускава леш 41-мӗш ҫулта пуҫлансан окопран смертник, коммунист смертник сиксе тухаканни ҫав пулнӑ. Малтанхисен пӗччен теместпӗн те, малтан тухаканнисем вилнӗ. Вара ҫак тӗслӗх терӗм ӗнтӗ. Унӑн йӑла, йӑла кирлӗ, йӑла пӗтет вӗт. Вот стель кӑларӑмсӑр штана пӑсать. Ҫиесӗ тирпейлӗ вӗт. Никам та ҫисе тӑранакан ҫук. Халь ӑна калаҫнӑ ҫимесӗр лере ҫисе тӑранать тесе. Вот вара унтан чӑкӑт пӑсать хисеплӗ карчӑк. Унтан вара пелӗше касать хуҫа арӑмӗ пелӗш, ну ӗнтӗш кукӑль мӗн пекки. Беляши пек Беляши пек темелле мар, вот унта мӗнле какайлӑ пӑтӑ кӑна ӗнтӗ. Вӑл хуплу евӗр япала ӗнтӗ. Какайпа. Какайпа. Какай нумай мар унта. Вара чей вырӑнне пирӗн пӑтӑ, пошол пӑтти. Вот сӑра юрла-юрла ҫеҫ. Пирӗн ҫӗнӗхта, туй хыҫҫӑн ҫӗнӗхта уйрӑм тӑваҫ. Ҫӗнӗхтана хӗр янни, каччӑ янни чӗнмест. А салмине каччӑ енче тӑваҫ. Авланакан енче. Салма ҫиме каяҫҫӗ. Вӗсене чӗннӗ чӗнмен. Мӗнте кӑна уйрӑм пулать вилӗш. Туйра иккенчен пыраҫ. Ҫав йӑласем пӗтни хӑратать мана. Йӑласем питӗ чыслӑ пулнӑ пирӗн.